Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. August ni 9, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu NUG, KIA le CB hruaitu pawl an tong aw. Paletwa peng ah inn pakhat a kangral. Ralhrang bawi pahnih an kap that. Ralhrang lawng pawl Bamaw khuapi thleng thei dingin ralkap kawngsil in lamzin an sialnak pawl ah mipi menmen 31 an thi. Ralhrang in Tamu peng ah vanzam in bom an thlak. Hmunram thlingthlai vak ralhrang pawl bom puah an tuar ih minung pali an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. NUG, KIA le CB hruaitu pawl an tong aw. NUG cozah Lailak President Duwa Lashi La, KIO hruaitu Kachin Independent Council Vice Chairman Lieutenant General Kun Maw le CB hruaitu upa pawl cu Laiza khuapi ah tonawknak an neih thu Salai Ṭimi in a sim. CB sungtel CNO, CNDF thuphuangtu Salai Ṭimi cun amah telin CB hruaitu upa pawl in Laiza an tlawn lai zuk pawl a run tar ih NUG cozah le KIO hruaitu pawl thawn tonawknak an neih thu mipi theihternak a nei. Hi khualtlawnnak cu 2021 ihsin ralthuam kai thawktu kum 4 mite hrangah cun thuanthu roling a si. Zir ding le cawn ding tampi kan ngah. Dothlengnak sualtu kan pu le pawl in ziangtin an cangvai, ziangtin khua an ruat, ziangtin hna an ṭuan ti pawl zir ding tampi kan ngah. Kan khualtlawnnak hin pawlkom dang zohman hnaihnok tum kan si lo. Tu hnak ih lungrual thei dan ding, tu hnak ih zuam sinsin thei dan ding zirnak va nei men kan si. Cun hmailam caan ah hna kan ṭuan tlang vivo ding. Lieutenant General Kun Maw in in cahmi cu CB le CNF timi cawcang pahnih in Chin timi cawleng nan hnuk tlang ding. Cumi hrangah cawleng mawngtu ding nan ṭul tiin in cah, tiah Salai Ṭimi cun amai Facebook ah a ngan. CB thuphuangtu Salai Zaw Mang cun July thla zarh thumnak ah khan Kachin ramkulh Laiza khuapi ah KIO, KIA lam ih sawmnak vekin CB hruaitu upa pawl an feh ih KIO, KIA lawng si loin NUG cozah hruaitu upa pawl thawn khal tonawknak an nei thei. Meeting khal hlawhtling takin an ṭheh thei. A hleice in dothlengnak ah ziangtin kan ṭuan tlang ding, a hlan hnak ih ṭha sawn in ziangtin kan ṭuan tlang ding, dothlengnak ah hmasawnnak nei thei dingin ziangtin kan ṭuan tlang ding timi pawl an rel khawm. KIO, KIA lam ihsin Lieutenant General Kun Maw le NUG lam ihsin Lailak President le Union Minister pawl khal an vong tong ngah. Kan hrangah cun a ṭha tuk rori a si. Kan Chin ram ah zo pawl in khuapi an la thei, zo pawl an cak ti cu an thei thluh ih lungawi thu tla an rak sim. Hmailam ah dothlengnak ziangtin kan fehpi ding, ziangtin kan ṭuan tlang ding ti pawl khuakhanmi an nei cia thluh zo. Kannih cun zir ding tampi kan nei lai, tiah Salai Zaw Mang cun a sim. Chin Brotherhood le CNA kaihhruaimi Chinland Council pawl cu Chin National Council tiin pawlkom pakhat ah um khawm dingin lungkimnak an rak nei nain CB sungtel CNO, CNDF le Chinland Council sungtel CDF Hualngo, CNF, CNA pawl karlak July thla sungah kah awknak a suak. Cumi ruangah Chin hriamkai veve karlak lungrual tein um dingin NUG telin dothlengnak hriamkai pawl in forhfialnak an nei rero zo. Chin Brotherhood pawl cu AA pawl thawn rualpi ṭha an si ih Chin Brotherhood le an ṭuanpi pawl in Chin ramkulh sung ihsin Mindat, Matupi, Kanpetlet, Cindui, Falam khuapi pawl an la ngah zo. Paletwa peng ah inn pakhat a kangral. Chin ramkulh thlanglam Paletwa peng tlunlam Pakawa khua ah kangmei suak ih inn pakhat a kangral, tiah khuami pawl in an sim. Kan dung August ni 5 zan ah khan an vulhmi mete pawl mikeu khamsak ding ih meisa an tisakmi ihsin kangmei suak thawk a si. Zanleh mete pawl mikeu khamsak dingin nauhak pawl in meisa an tisak ih an ihsan men ṭheu. Zan nazi 11 hrawngin kangmei suak thawk ih venghnen pawl in an hmuh man ruangah minung cu an him nain an inn a kangral. An thilri pawl khal zianghman an la man lo. Inntekpa U Aung Tan Win le an nu hi tlanglo te ah an riak ih an fale pawl in inn an rak hngak. Tu laifang hi lo hnaṭuan laifang a si ruangah inn ah nauhak pawl tan in ram an riahsan. An fale pawl le kum 8 kum 10 hrawng an si ruangah zianghman an theithiam hrih lo, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Kan dung July ni 21 khalah Paletwa peng Kuphisi khua ah meisa daithlannak ihsin kangmei suak dah ih inn pakhat a kangral dah zo. Ralhrang bawi pahnih an kap that. Paku ramṭhen Ukphu peng ah PDF pawl pawṭah suai tumtu ralhrang bawi Warrant Officer Hla Caw le ralkap senthum Ngi Ngi Mu pawl cu PDF pawl in an kap ih umhmun ah an kap that hngal, tiah Tayawati pengkulh PDF Battalion 3802 Company 4 ṭuanvo neitu in a sim. August ni 7 zinglam nazi 9 hrawngah khan Ukphu peng Ṭinghmiu khuahrambun Khamaya 6 Battalion ihsin Ukphu Lilawn lamah mino pawl pawṭah suai dingin uniform hruh loin motorcycle thawn ra fehtu ralhrang bawi Warrant Officer Hla Caw le ralkap senthum Ngi Ngi Mu te pahnih cun Taphan Pinsik khua kiangah motorcycle thawn ra feh PDF minung pali cu mipi menmen ah an rak nei ih pawṭah suai an rak tum. Culai fangah PDF pawl in an lu veve rori ah an kap ih umhmun ah an kap that hngal. An kah thatmi ralhrang pawl hnenin kutden bom pakhat, tangka fai ting 2, phone pahnih le thilri dangdang pawl an long ngah. Kan nau le pawl khuapi lam ihsin motorcycle pahnih thawn an ra tlun lai. Taphan Pinsik khua kiang an thlen zawngah ralhrang pahnih in an rak kham ih khui khua ha nan si, khuitawk ah nan feh ding tiin an sut ih pawṭah suai an tum. Culai fangah nau le pawl in an lu ah veikhat veve an kap ih an pahnih in umhmun ah an thi hngal, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Mipi le dothlengnak hriamkai pawl in hnaihnok ringringtu ralhrang pawl lawng si loin an tirkah pawl khal nasa tein kan do ding ih mipi pawl khal an kiang nai ah veivak hlah uh, tiin mipi an theihter. Ralhrang lawng pawl Bamaw khuapi thleng thei dingin ralkap kawngsil in lamzin an sialnak pawl ah mipi menmen 31 an thi. Manli ramṭhen Manli khuapi Kowan lawng colh hmun ihsin Kachin ramkulh Bamaw khuapi tiang ralhrang lawng pawl thleng thei dingin ralkap kawngsil in lamzin sialsak ih tiva kap tluan an kah ciamco ruangah mipi menmen 31 an thi, tiah mipi ralkap pawl in an sim. Ralkap kawngsil in kan dung July ni 17 le ni 22 ah khan Manli khuapi Kowan lawng colh hmun ihsin Kachin ramkulh Bamaw khuapi tiang tiva kap tluan ih um ralhrang battalion pawl hnenah ralkap thazaang, rasin le sivai pawl telin ralthuam hriamhrei pawl cu lawng 20 leng loin ṭum hnih an rak kuat. Cuih ralhrang lawng pawl an pok thok ihsin Irrawaddy tiva kap tluan ih um khuate pawl ah vanzam in bom an thlak, hriamhreipi in an kap ih mipi menmen 31 an thi. Lawngrual pawl an rat tinten kum tin rori in mipi pawl bat hrim in bom an thlak ringring. Ralkap kawngsil hin mipi zawnruahnak fate hman an nei lo, an lal thei dan ding lawng an ruat. Cun an sunzomi hmunram pawl hmui an bat rero, tiah PDF sungtel pakhat cun a sim. Ralhrang kut tuar in nunnak liamtu pawl cu Wallep peng ihsin minung 21, Kata peng ihsin minung pahnih, Suibu peng ihsin minung pasarih le Bamaw peng ihsin nunau pakhat pawl an si. Cuih tlunah ralhrang lawng pawl ihsin hriamhreipi an kah hrim ruangah le vanzam in bom an thlak hrim ruangah tiva kap tluan ih inn pawl telin biaknak lam inn pawl khal tampi a siat. Ralhrang lawng pawl hi kan dung August ni 1 ah khan Bamaw khuapi an thleng ih Bamaw khuapi telin an ratnak lamzin tluan ih Ṭhichai, Kata, Suiku khuapi pawl khalah ralthuam hriamhrei le ralhrang ṭhenkhat an silkhah bik ngah thei. Ralhrang lawngrual pawl Bamaw khuapi an thlen hnu ihsin doawknak sosang ciamco ih ralkap kawngsil in hriamhreipi lawng si loin vanzam tiang an hmang, tiah mipi ralkap pawl in an sim. Ralhrang in Tamu peng ah vanzam in bom an thlak. Sakai ramṭhen Tamu peng ah doawknak sosannak hmun Namunta khua cu ralkap kawngsil in vanzam in bom an thlak, tiah thuthang hram in a sim. Mani August ni 8 zinglam nazi 11 le minit 45 hrawngah khan nili sung doawknak sosannak hmun Namunta khua ah ralkap kawngsil in jet fighter hmangin bom veihnih an thlak. Zinglam nazi 11 le minit 45 ah veikhat, sun nazi 12 le minit 43 ah veikhat tiin bom veihnih an thlak. Bom pali an thlak nain pakhat cu a puak lo. Tualsung hriamkai pawl khal an zaten an him thluh, tiah thuthang hram in Zalen Media a sim. Tamu peng sungih nili sung doawknak pawl ah kap hnih in thi le hliamtuar an um veve ih ralkap kawngsil lam ihsin ralbawi telin minung 20 hrawng an thi ih hriamhma ngah 50 lenglo an um, tiah hmunram um pawl le thuthang hram pawl in an sim. Tamu khuami pakhat cun sizung ah mina tampi an thleng ih 50 lenglo an kim ding. Mithi khal 20 hrawng an ti ding. Meitei tapung pawl khal an tel. Nitin rori in mithi an phum rero. Veng sung khalah an ṭap rero, tiah Tamu khuami pakhat cun a sim. Kan dung August ni 5 zing ihsin ralhrang le an tirhkah pawl in mipi ralkap pawl ih control mi Namunta khua ah hmunram an rak nor ih Namunta khua control an tum ruangah kap aw ciamco an si. Hmunram thlingthlai vak ralhrang pawl bomb puah an tuar ih minung pali an thi. Paku ramṭhen Tekung peng ah motorcycle thawn hmunram thlingthlai vak ralhrang pawl cu bomb puah in an rak do ih ralhrang pali an thi, tiah tualsungmi pawl in an sim. August ni 6 sun nazi 1 hrawngah Tekung peng Patikung lam ihsin motorcycle 15 thawn hmunram thlingthlai vak ralhrang le Biusawthi cawrawi minung 30 hrawng cu tualsung hriamkai pawl in Pu Piau khua kiangah bomb puah in an rak do. Hi do awknak ah motorcycle pathum an puah ngah ih ralhrang pali thi in mipi ralkap pawl cu thi le hliam tuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Bomb puah an tuar hnu zanlam kau ah khan ralhrang pawl an thleng bet ih lamzin kham in mithi ruang le motorcycle pawl an ra la, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.